Adtuyen dagiti napapatag adamdamag para iti La Union nagkaysa newsbreak. Panangrambak iti La Union founding anniversary pormalan analuktan. Naiparangarang iti panagkaykaysa dagiti Ilocos kagidan iti panaglukat iti may kasangagasot 76 a panangrambak iti panakabuangay iti probinsya ti La Union. Naluktan ti selebrasyon babaan iti Unity Fun Bike agkaysa walk ken ti panakaiyusuat iti lagip ti umili photo exhibit. Itinaaramid nga kaysa walk nagkaykaysa dagiti mayor, vice mayor, youth leaders na dumaduma nga ahensya iti gobyerno ken dagiti opisyalis iti probinsya ang nagnaag turong iti SM City Complex. Pinanaknakan ditoy dagiti opisyalis iti agkaykaysa a panggepda para iti panagduras iti probinsya. Nasurok ni magasudmat a cyclist ti nakipagpaset iti Unity Fun Bike. Nagrugi dagitoy ang nagbisikleta manipod ijay ili ti Rosario ken Sudipen agturong iti syudad ti San Fernando. Kasaruno dayto ti panakailukat ti lagip ti umili photo exhibit. No sa dinukat na itampok ditoy, dagiti ladawan amang ipalpalagip iti napalpalabas a La Union founding anniversary ken dagiti ladawan anang muli iti pakasaritaan ken panagbalig iti probinsya iti panagtulid ti tawen. Naglepas si programa iti naangay a sashing ceremony para karagiti kandidata iti Mutia ti La Union 2026. Iti sa Balipay Adama residente ako midkid daw iti tulong para iti panakaarami ti kalsada iti barangay da inpaayan iti tulong ti LGU Rosario pondo para iti panakaarami ti kalsada nakasaganan. May sa tuwenen ang nakaratay iti pagidaan na ken saan nan amay garaw ti bagina ti 55 anyos animang Freddy iti purok uno iti barangay Kadumanyan iti ili ti Rosario La Union. Dahito tinagbanagan na kalpasan ni Suna am aksidente, iti napalabas sa tuwen, kabayatan aman manuhuan na ti tricycle na agpaawit iti pagtaenganda. Gapo iti insidente, naapektaran ti spinal cord ni Mang Freddy. Isu akasapulan daytoy may pasidong iti regular therapy ken panakataming. Ngem dakkel akarit ita para iti pamilya na ti panangiturong daken kuana iti pagagasan, gapo iti kinaadayo ken kinarigat iti dalan, ngagturong iti pagtaenganda nang runa no panagtutudo. San met gamin amadanon ti ambulansya ti pagtaenganda, isu akasapulan pay abagkatan da ni Mang Freddy parwar aramat ti spinal board tunggal ipaagas sa daytoy. Jay ambulancer nga day kat bagi ni congressman. So nati nagwaan mi sir ti ambulance. Then kuna nakat di driver haan kanon nga maikwadyan ti taltalon, tatalaga met sir maawata di driver na akitid talaga. Day pagnaan na. Kin talaga nga sumabit jay baba day jay ambulance. Makwayayan ti tamtambak sir. Gapoy tirigat iti sitwasyon da, nang runa ti transportasyon nagturong iti pagagasan, indalan ti anak na ni Melchor iti social media, ti panangkid daw na iti tulong. Tarigagay na laeng ang mapalagaan ti sitwasyon ti pamilya na, tunggal ipaagas sa ti amana. So narabid na sir, day nga aldaw, nagsubli kami jay bantay, jay nga to sir ditoy. Pangato kami sir ni Papak, then day jay sir nga aldaw, gapo na nga kayat iso nga nagposak, talaga nga awan ti pangalaan mi ti tulong, ni maski agbagkat sir, siksi kami malaeng agpapamilyan. Maayaban na day kakabsat ni Mamak, kin adamot times nga maayaban mi day pinsan mi, tapos day daytoy kinaakitid na nga dalan sir, adi lang talaga nga nga agbagkat ket duwa, sangwanan ken likodan. Ngamjar aramidan mi, kat adala tayo agsuporta di igid kin igid, duray batbato sir, taltalaktakan mi sir, para lang adamang suporta, tanadagsan gamin ni Papak nga isang at bantay sir. Wen sir, narigat nga talaga, lalalo ti dalan sir. Sigun iti lokal a gobyerno ti Rosario, imunadan ang nakaipaay ti tulong ken ni Mang Freddy, kalpasan daytoy ang aksidente. Idi nag-viral mat iti social media ti post ni Melchor, ket dagos sumutlaeng anang ipaay ti tulong ni Mayor Bellarmine Flores. Ngem daytoy nga pasamak apo before nga naaramid daytoy na ipost iti social media. Adu dagitay intervention sa nga aramidan kin tulong ipapaay ni Apo Mayor kadagitoy nga tattao ijay. Kay anytime nga dati ikamangda nga problema, immediately the mayor respond kat ikan na apo iti directives dagiti concern nga department or any agency in the government as well i-coordinate na iyumang na kat maaramid nga dagos dagitoy nga tulong nga kasapulan dagiti tattao. Inlawlawag ti LGU Rosario nga damot ng tinakailatang apondo para iti panakaarami ti kalsada iti barangay Kadumanyan karamanan ti purok ti pamilya Guray. Kapag paisanan na apo kada dagitay development iti roads kin opening iti roads iti barangay Kadumanyan
ket adati pundo na dagita orayan dala ang Jekos gusto nga aldaw tapno iti kasta ket maibanag dagita nga proyekto. Hanla ang may sano dikit di ado dagitoy road networks ta kayat ni Apo Mayor tata dagitoy nga kalkalsada iti barbarangay ay ket accessible kadigiti amin nga klase iti lugar. Sigun mo iti punong barangay, saan laang amanipod iti LGU ti manamnama a paggapuan nanto ti pondo, no dikat addapay ti kanayunan na pondo nga gapunto kini 2nd District Congressman Dante Sotelo Garcia. Tultuloy mo ti suporte ti opisina ni Congressman Garcia iti pamilya Guray. Ti ambulansya gamin a pagilugluganan da kini Mang Freddy Sipod iti nang rugid daytoy nga agpaagas ket manipod iti opisina iti kongresista. Kas kanayunan na suporta kan tulong, personal mata bimisita ti Provincial Government of La Union, kadwa ti LGU Rosario ken ti Barangay Council iti pamilya Guray. Tapno kitaan ti sitwasyon da, ken mangipaay iti grocery package, hygiene kits ken bagas, baban iti direktiba ni Governor Mario Eduardo C. Ortega. Gaputa saanan makastrak iti nagluganan mi avan agturong iti pagtaangan damang Freddy, ket pinagnamilaangan ken nagtitinulungan laangan dagiti personal ti PGLU, LGU Rosario ken Barangay Council a binagkat dagiti imot tayo a regalo. Pasalamat kami kini Apo nga Mayor ti Rosario nga iso ni Benjamin Flores nga Mayor mi dagiti kiniddaw mi kanya nakatated na pinaagan na kami nga dagos ididamon mi ta panagkiddaw kasamat ni Apo nga Congressman Dante Sotelo Garcia nga iso ti nangas assist kada kami jay logan na nagi nanipul di muna nga check up ko nga aging gana itatakit isupay lang ti magitultulod kada kami ket nga may busti pinagyamyaman mi kanya na kastamat kada iti stop ti Fidelio agyaman kami sa nga maputput nga pinagyaman kada kayo nga agturay ditoy parte ti La Union ken Rosario. Mangnamnama ti pamilya Guray iti dagos apan nakaarami ti kalsada iti ayanda tapno mapapaspas ti panakapaagas ni Mang Freddy. Kuha, di future nga check-ups na. Di sapay lang ko sir no kuha. Kayat ming gamin nga kuha, masunod di schedule na sir. Ta di gitoy may satawan kamin sir nga kuha. Nga kastri ti laklak aman mi. Haan mi nga talaga maiapan ni papak jay talaga nga schedule na. Adda pa times nga mayapan misunan kat monthly iti check up na mapalabas ti 2 bulan 3 bulan bago ming mayapan ta nagrigat ti dalan sir lalo no pinagtutudo sir kat naggalis amumot nga hanga nalaka ti pinaglakad ti kakasta ngam di may sang kid daw ko sir nga sapay lang ko nga bago pinagtutudo kasi yes sir ta talaga no pinagtutudo nagrigat nga talaga sir kat mapakalsada ko nga umabot dito'y asidagmi dore hanggang dito sir babami laeng sa no pagwarmi kat ikwamilat ta ditan iyo nagmilatan ti ambulance sir ta talaga marigatan kami ta nadagsan ni Papa. Kabayatan na iti sabali pay adamag panagbantay karagiti maibibiyahe ading wen nga awanan iti permit pinaingatan pay iti LGU Baknotan. Pinaingatan pa iti lokal na gobyerno ti Baknotan La Union ti panagbantay da karagiti maibibiyahe ading wen nga awanan iti permit. Dahil ket kalpasan ti pa nakatiliw ti nagtipon a puwersa iti Baknotan Municipal Police Station ken lokal a gobyerno karagiti individual manipod Pampanga a nagibiyahe iti 20 ket maysa a Winlings nga awanan iti kaskanan a permit iti Pebrero 8. So napansin ng mga personnel natin yung ganyan nga yung may karga silang mga baboy, mga big for delivery. So hinanapan natin ng mga documents, hindi naman nila mai-provide. So ang ginawa natin dyan is tinawag natin kay Municipal Agriculture para i-turn over natin at hanapan pa natin ng mga pertinent documents sa mga animal natin, sa animal quarantine. Linabsing dagitoy ti Municipal Ordinance No. 788 Series of 2024 wenno ti ordinansa mainaig ti African Swine Fever Program iti ili. Siguro as far as LGU Baknotan is concerned, ginagawa lang naman namin ang trabaho namin, ang ating Municipal Agriculture Office dito sa LGU, ang ating kapulisan na silang nakahulin o naka-intercept ng itong mga illegal transporters ng mga
livestock. Pinasingkadan mo ti Municipal Agriculture Office anuman pay saan a direkta nga ijay baknotan ti pakay papananan dagiti baboy ket agtaltalin ed a seryoso ti panakay patungpal ti ordinansa iti ili tapno maliklikan ti panagwaras ti African swine fever. It is the mandate of the municipality to be vigilant sa mga undocumented livestock shipments. So it is not only hogs. So meron din tayong mga apprehensions on poultry, yung mga undocumented shipments po natin. So through the mandate of our mayor and of course our vice mayor, siya naman in charge sa legislation. So yun po, very vigilant po through our office, the Municipal Agriculture Office. Yun po ang and of course the help of the Philippine National Police of Baknotan. Malaksid iti dayta nilabsing pay dagiti natiliw ti Provincial Ordinance number 417-2023. Iti advice ko kadagiti stakeholders tayo kat no ag conduct tayo ti business dito La Union, ag-comply tayo ag security documents kan amin nga requirements nga during shipment and conducting business in the province of La Union. Dagiti baboy ang nakumpiskar kat dagos anay pasidong iti culling operation para itinananay a disposisyon. Iti daytoy atignay iti lokal a gobyerno ken gobyerno probinsyal ket mang panaknaklaang iti La Union nagkaysa tapno maprotektaran dagiti tarakan na dingwen manipod kariti sagsagubanit ken mapagtalineet tinasayata sa lunat dagiti Ilocos. Iti sabali abangi resolusyon ng mga alukoy karagiti dadakkel nga establishmento ang maadaan iti insurance na ipasa. Gapu ka dagiti bagyo ang napaspasamak iti probinsya idi napalabas sa tawen ang nakadadaelan dagiti sumagmamano nga establishmento alalukoyen ita ni board member Martin de Guzman dagiti adda kabaelan ng establishmento nga agaplikar dagitoy iti insurance. Dahito iti lalaunan ti baro a resolusyon ngayon pasa iti bukal. So, dahito na lang may panagnak nga iti public legal liability insurance ket protection and protection dagiti negosyante. Dito na pagilyan tayo nga Pilipinas, we are frequently visited by calamities. Yeah? Bagyo, ginginad, earthquakes, yeah. Dagita 42 event yata day mapo, dagita uram and everything. You know, no madadaulan ka, talaga nga isay mo nga marit na. Dahil dyan ay kinaimportansya nga, uy, imbaglangan ta nagkada insurance me. Kasyanay. In pagganat-gat iti bukal asaan laeng a para iti panagsurot iti pamilin ti panakay pasate resolusyon. No dikat agserbi a protection dat insurance iti sanikwada no dadag iti dumteng adidigra. It also depends on the action of the local government unit. This is just to encourage the municipalities and the component city of San Fernando. No awang panaipasada for that concern. Kaya the province is just encouraging them to look into this, into the importance of having a public legal liability insurance. Tinadaka mata resolusyon ket mang palagipay karagiti lokal a gobyerno. Tapno alukuyen da dagiti dadakkel a business establishments iti ilida nagaplikar iti insurance. Ken maudi karagiti damdamag na maris a booth ken na duma-duma a lokal a produkto bida iti panaglukat iti Agri Trade Fair ijay Burgos. Naragsak analuktan ti tinawen a piyesta ken Buyboy Festival iti ili ti Burgos La Union iti Pebrero 16 babaan ti panaglukat iti Agri Trade Fair. Indauluan ni Mayor Delphine Comedis Jr. ti panaglukat iti programa ken tinabunwan met daytoy dagiti municipal officials, empleyado ken dagiti kapitan iti barangay. Simentro ti selebrasyon iti panagduras ti sektor ti agrikultura iti ili ken ti panakapabigsa ti kabaelan dagiti umili. Impaganatgatmat ni Mayor Comedis ti kinapatag ti kolaborasyon ken inobasyon tapno mapapigsa dagiti inisyatibo seknan iti panagtalon. Nagserbi met a guest of honor and speaker ni 2nd District Board Member Eliza Christine Sibuma, kadwa na abimisita ni Board Member Tess Garcia. Tampok iti Agri Trade Fair dagiti agkakapintas a booth ana arkusan kadagiti namaris a Buyboy akang runaan a produkto iti ili. Nailako met sadyay dagiti natengken prutas a produkto dagiti manalon. Malaksid iti dayta ket bimida pay dagiti na duma-duma a klase iti namaris a walis tambo manipod kadagiti babasit ingganan na dakkel a size.
Kas iti walis tambo, babaan iti panagkaykaysa dagiti umili, agtaltalin ed anatibker ken naduras, ti ili ti Burgos.